Ta asina ki ku awe Minister Gerlin Cruz a bin pa duna nos un prestashon kon ta bayendo ku e lei di kinderopvang. E lei aki na 2017 a wòrdu introdusí i a kana su kaminda i te awor aki segun nos ta komprendé awor aki di Minister Gerlin Cruz Ku falta basta kos ku a keda atras, den e kaso aki e parti di pedagógiko, den e kaso aki nan a focus hopi riba e parti di seguridat di e krèshnan, pero no ta wak e parti pedagógiko. Anto mi ta kere enanan ku ta algu hopi importante, pasobra ora bo mucha bai krèsh, Den kaso ku un kinderopvang, bo tin ku wak e parti bèrdat di e parti di safety, e parti ku unda ku e mucha ta bai ku ta kosta na òrdu, pero tambe bo tin ku wak e kondukta di e mucha, den e kaso aki di tres aña, dus entre dos aña i mei tres aña, wak, opservá i wak kon ta bai ku e mucha su Su habla, taal en spraak, paso locual cu a constata de laatste tempo, ami personalmente como un ex directeur di Wit Kruis, cu ora nos wak e muchanan di dos aña y mei, tres aña na Wit Kruis, e taal en spraak tabata algo cu ta bin padilanti den tur jaarverslag. Tur data ta ilustra cu nos muchanan ta cana atras den nan taal en spraak. Anto esey mi ta kere cu Awe a bisa esaki tambe den parlamento ku nos nan ta trahando riba esei tambe pa impone personanan pa hasi tèst den kaso ke ta papiando di MDC por ta un persona di FDA pa bin ku un hende pa wak bèrdatmente pa kontrolá e parti ei pasobra mi ta kere lokual ta importante data ta ilustrá nos muchanan ta las prak ta hopi atras. Nos tin ku traha riba esei pa futuro di nos muchanan. I tin hopi kosnan tambe ku mi ta kere ku a wòrdu palabrá aki dennan, ku nos ta wak tambe e parti di onderwijs ku ta data di hopi aña, tin diskushonnan, papiamentu na skol, tur esakinan ta kona ku a bin padilanti, pero ta trahando riba nan pa strukturá, pasobra mi ta kere a base di análisis, a base di data, a base di un plan stratégiko. Bo tin ku pak an e problemanan.